timi kha tuizan ah kan zoh pei. Hrekkhat cu kan mang a bang men ding, rundamnak thuah thum ti cu, rundamnak pathum ti si loin thuah thum, pathum ti le thuah thum kha bang lo. Baibal kan zoh si len, rundamnak hi, Pathian ih rundamnak hi thuah thum in a um ih, cumi cu simple zette si. Rundam zo kan si, zumtu pawl, rundam rero lai kan si, rundam lai ding. Himi theihfengnak hin kan nunah Pathian thu theihnak dingah tampi in bawmtu a si ding ih, himi theih fuh lonak hin a ṭul lo ah buai a olte. Kan theihfeng hi a poimawh lutuk. Le, ka lo sut ding. Rundamnak kan ti rero mi hi a sullam ziang a si? Aunak, rundamnak kan ti rero mi hi a sullam ziang so a si? Rundamnak ti cu kan hmang ringring, kan kai, ta khalah kan sak. Pathian ih rundamnak ti vek a phunphun kan rel ṭheu. Rundamnak timi sullam cu ziang a si? Te dunglam tlar pawl kha zaangfah tein run sim law. Ziang e? Kumkhua nunnak kan co ve. Kha cu rundamnak ih a rah a si. Na relmi kha a hmaan zet nain a rah tu cu rundamnak timi sullam a dik ve. Hell sung ih kan tlak dingmi kha in run suak. Cumi cu rundamnak ih na relmi cu a dik zet nain rundamnak ih a hnaṭuan a si. Rundamnak timi cu ziang si a sullam? Ziang e? Ai. A dik ve kha ziang so, rundamnak, rundamnak kan ti rero kha. Greek ṭong in sozo asilole soteria tiah an ko ih, cumi umzia cu simple bik kan sim asile, hi rundamnak timi hi ṭongfang phunphun in a hmang. Runsuah, humhim, kilven, damter, ṭhatnak ding tuahsak. Hi pawl hi rundamnak timi ṭongkam ah a fun awmi a si. Rundamnak timi cu ṭong dang kan sim asile, a simple bik ih kan sim asile, ziang tinak si ti len, runsuah. Runsuah kan ti ve ten, runsuah dingmi a um tinak si. Runsuah dingmi cu zo vek minung? Zo ha runsuah ṭul? Buainak, harsatnak a tongtu. Mi harsatnak a tong lo si ahcun runsuah ṭulnak a um lo. Tahṭhimnak menmen ah palik kut ah mi pakhat a thleng. Zo in an buaipi? Kawhhran asilole, sungkua asilole, khuaisi in si lo maw? Ziang an duh? Palik kut in runsuah. Ziang a runsuah ṭul? Ziang a runsuah ṭul? Harsatnak a tuar. Cuih ruangah runsuah timi cun harsatnak sungin, sual sungin, thihnak sungin runsuahnak kha a sim duhmi si. Tahṭhimnak ah nauhak pakhat kha tidai ah tla, tidai sung ih ta ka va runsuak. Tidai sungah ka humhim maw ka runsuak? Tidai sungah humhim timi le tidai sungin runsuak ti hi a bang aw maw? Ziang a dannak? Tidai sung ih humhim timi cu a sungah um lai maw? Um lai. Asinain Pathian ih rundamnak hi a sungah, sual sungah in umter nawn lo. Cuih sung ih ta ziangtin in tuah? In runsuak e, naute kha tidai sung ihsin na runsuak zo. Khatikhan na runsuak ko nain tlansan awla ziangtin a um sal thei? Na runsuak zo nain khanah tan in tlansan men awla ziangtin a um sal thei? A sal thei. Asinain na runsuah lawng si loin inn lamah na tlun ih na humhim, a him zetmi hmunah na ret. Hi nan mitsin ding ka duh. Na runsuak, runsuah in a um, cuih hleiah runsuah hnu khan a tan men lo, a humhim ve, a kilveng ve. Kilveng timi cun a tlaknak bang ih tla nawn lo dingin zohkhen. Cuih hnuah a hliamhma, tidai tlaknak ruangih a tuarnak hliamhma pawl kha si na hnihsak na damter. Cuih hnuah a ṭulmi ti le rawl maw, si maw, a phunphun na pe. Khami kha rundamnak timi in a zaten a fun thlummi a si. Cu si ahcun ṭha tein vun zoh uh. Mi pakhat rundamnak a co kan ti vete hin hi pawl hmuahhmuah hi a nun ah a co maw? Co. Pathian in mi pakhat rundamnak cotu pawl cu khuitawk in a runsuak? Ke. Rundamnak comi pawl hi runsuahmi kan si maw? Si. Ṭha lutuk, khuitawk in ta in runsuak? Sual sungin, cun te? Sual sung lawngin a si maw? Khuitawk in? Hell sungin, cun te? Harsatnak sungin runsuah in kan um maw? In runsuah hnuah in tan maw? Tan men lo. Ziangtin in tuah? In humhim, humhim timi cun ziang sim duh? Thil dang ih siatsuahtu ding. David in ziang a ti, "Ka tuukhalnak ah cinghngia savom an ra ih ka tuu an deh ṭheu. Ka dawi ih an sam in ka kai, an ka sung ka tuu ka phorh sal." Tuukiltu in a tuu kha sahrang ih deh lo dingin ziangtin? A humhim. A humhim, sahrang lakin a kilveng. Curuangah Pathian in sual sungin runsuah lawng si lo, in humhim, in kilveng. Kan natnak, thlarau lamah kan natnak in damter, thinlung ih kan natnak. Minung hi taksa, thinlung, thlarau nei kan si vekin thlarau ah dam lo a thei, thinlung ah dam lo a thei, taksa ah dam lo a thei. Thlarau dam lo pawl ziangtin an um? Thlarau dam lo pawl ziangtin an um? Ha? Kan ti ne? Hnangamnak an nei lo. Khawm rero cingin an hnangam thei cuang lo. Pathian thangṭhat rero cingin ṭihphannak in an khat thotho. Thinlung dam lo te. Thinlung dam lo ti ve um thei maw? Thei. Piangthar cingin thlarau damnak co cingin thinlung dam lo um lai maw? Um thei maw? Thei. Thlarau lamah cu dam ngah zo, asinain thinlung lamah dam lo mi hi um thei maw? Um thei. Thinlung dam lo cu zo vek si, ziang vekin an um? Lungawi ti? Um dah lo. Um dah lo si maw? Saam kan vun kau ding. Saam 53 cang 5nak kha kan Baibal cio kha rak kap uh law, a bawh lo celcel men ding ka zum. Saam 53 cang 5nak in rak sawm uh. Ṭih ding, ṭih ding, zianghman, zianghman, a um lonak hmun khalah, a um lonak hmun khalah, ṭihnak hlir in, ṭihnak hlir in, an khat thotho, a khat thotho. Hloh tur um lonak ah pawh hlau em em in an um ṭhin. Ṭih ding zianghman um lo cingin ṭihnak in an khat. Operasi um lo cing khalin an thin a phang ti vek hrawng khi si kei cu. Cuvek cu nan hmu dah maw? Cuvek cu nan thei dah maw? Thei dah. Mawṭaw ah ziang hrawng kan ṭih bik? Enok Laineipui mi suak hi ramsa ah hnafa ka ṭih bik ka ti bangin mawṭaw ah ziang hrawng kan ṭih bik? A kap ih a var nain a kap ah ziang hrawng? A pia. Cule ziang ti ngan a um? POLIS. Si lo maw? Cumi mawṭaw kan hmuh cun kan taw a za maw? Kan ha a za maw? Nuam kan ti maw? Ti lo. Ti lo. Ṭih ding um hrim lonak zong khalah ṭihnak in an khat. Saam 77 cang 3. Saam 77 cang 3. Cuih ruangah an dam sung ni cu zianghman lo men in a cemter ih, ṭihnak, phannak hlir in an nun sung caan an hmang. Mak nasa. Cuvangin an dam sung ni te cu engmah lo ah a cansak ah, hlauthawng rengreng in an hun an hmang zo ta. Ṭihnak hrim nitin thinphangnak hlir khuasak ringring. Kha pawl kha thinlung lam ziang dam lo. Cule taksa dam lo um. Taksa dam lo cu kan theih kha. Taksa a dam lo kha le thlarau le thinlung a dam cun ziangtin a um thei? Na cingin, na cingin dam a theih maw? Theih. Farah cingin len a theih maw? Phurrit cingin phurzan a theih maw? Theih. Pathian in khai hla kha in rak pe. Event pahnih a soiseltu ka thei khai hla kha. Cunan an hmu ban lo a si ti ka zaang an fak. Ziang an ti, farah cingin kan lian, ṭap cingin kan lungawi ti vek a um thei lo. Kan farah cun kan farah si mai, farah cingin len ti vek a um thei lo an ti. Nan event kum ziangzat ṭuan ve si, cumi hman hmu ban lo cu an nun hin a tep ban lo ti khi ka hmuhsak tuk hi ka thin a heng lo, ka zaang an fak. An ni lian an timi cu Buddhist pawl khal ih lian an timi fang khi, curuangah thlarau mit nei loin milai mit lawng an nei tinak. Job a na zet nain, a na zet nain Pathian lakah a nun a dam maw? Dam. Farah cing ih len cu ziang vek saw? Ziang a ti? Kanmah vek. Aw, zong kha kanmah vek tu. Ruang ruang maw si? Salai ruang ruang. Ṭha tuk. Kanmah vek. Farah cing ih lian cu ziangtin an um? An lian awter a si maw? Paisa 1000 an neih le 3000 nei vekin an rel aw a si maw? Si lo. Si lo. Farah cing ih lian cu ziang vek? An can tawkah an lung a awi ih, milian khal an daw cuang lo, mifarah khal an nautat cuang lo. Hmuansak nui sui ṭhi a neih khal le a ihthat thei lo phah cuang lo. Hrekkhat cu hmuansak nui sui ṭhi neih le kan ihthat thei lo te a tong aw maw? Cuvek te um thei maw? Bizu hnih lai hnipuan khat ṭiai ṭiai nei cing khal ih, mifarah nui neihsunte va daw thotho, mah sawn riangri nei tam nain mi neihsunte daw thotho ti vek hi te um thei maw? Sui ṭhi hnget te tiat laipi orh peng peng hnu khal ih mi khitawkah mifarah nute ngam mu ta maw, raciat ta te maw run orh ih pungsan dang te, ai, na ṭhi cu in neiter aw, ai, ka lo daw tuk, ka uar tuk vun ti. Mah tum sawn nei cing ih mi neihsun daw kuah ko thotho ti vek te an um maw? Khatluk ih leilung tlun ih mi rethei an um maw? Curuangah Baibal ah thlan kan hmu so ko kha vek kha. Nei tam sawn, dinhmun ṭha sawn si, mi neihsun daw, zo ha um nan theih le, laksawng ka lo pe ding. Ahab siangpahrang, siangpahrang a si, sui le ngun a nei, rampi ah thuneihnak a nei, a duhduh, saihau inn ah um nuam takin. Cucing cun Naboth ih sabit hmuan neihsunte a pu le ih ro fate tak an pekmi te kha a daw tuk ih, Naboth zaangfah tein in leiter aw ti, a lo pe thei lo. Asile hitawk hmun hi si loin hmun dang kaupi ka lo pe ding. Cule hi hmun hi, hi sabit hmuan hi pe awla tuahnak ding sabit hmuan thar kaupi tuahnak ding ka lo pe ding ti. A ngah lo. Ziangahtile Baibal in nan pu le nan pa ih ro nan zuar lo ding in ti ruangah a ngah lo lawlaw si a ti. Ahab kha Naboth ai in a dinhmun a ṭha maw? Ṭha. A lian tuk, siangpahrang a si. Ziang ngai lo. Naboth tla cu sabit hmuan fate nei cuti te pum cawm a men a si. Dinhmun ṭha sawn, lian sawn pa in mifarah pa ih neihsun a daw maw? Daw. A dawt men tiang kha cu va um hrih seh. A dawt luar tuknak ruangah ziangtin a um? Rawl hman ei thei lo. Cutikah an nu fim ngaingai kha vek nunau fim kha kan Lai ṭong in fim tawktorol an ti. Fim tawktawk rawl an nu Jezebel khan an pa i that thei lo hmu te. Ziang so rawl ei lo i na i ringring. Ziang so rawl na ei lo ti. Ti ngaihna um lo, Nabot i sabit hmuan khi ka duh tuk. Lei ka dil a siang lo. Ram kau sawn in ka lo thleng ding ka ti le siang fawn lo. Cun a siang. Cu vek menmen in Israel siangpahrang rawl ei lo, tho aw, keimah ka lo pe, na kut ah khi mai mai. Nunau thil ti thei vel cang cu bang hau ko. Ka lo pe ding keimah in. Lei khal a ṭul lo, a ram i thleng khal a ṭul lo, thaizing ah na kut ah thleng ding ti. Mipi pawl a ko i, thaizing cu rawl ul thlacam nan than ding, nan zate in khuasen nan suak ding i, Nabot kha hmaihruaitu ah, biakinn lam nan feh kha hmaihruaitu ah nan hmang ding. Cule mi pahnih misual ral nan tuah cia kei, Nabot in Pathian le siangpahrang ziangah siar lo ti nan au ding i, ziang thu ka sut lawn, lungtum in nan deng that ding a ti. Jezebel in rawl ul thlacam an than tikah Nabot khal Pathian duhmi a si ti a fengnak cu Pathian thu vekin nan pu le pa ih ro nan zuar lo ding a ti vekin Baibal vekin a zuar ngam lo. Pahnihnak ah rawl ul thlacam ti cun a pok ve. Pathian a duhnak langtertu a si. Pok ziang thei lo tein anih cu thinlung thiang tein a pok i hmailam ah cun nang feh hmai bik aw ti an rawl ul thlacam ding kha. Hmaisabik um lai ah mi pahnih in, "Hi pa hi mi ṭha lo a si, Pathian le siangpahrang a dokalh." Lungtum an lak i ziang a sualnak um ti kha sut lawn ṭhut ciamam in um hmun ah an den that. Thi cucun an nun ziang ti kha a si mai, a neitu um nawn lo, va law na duh dun, man pia khat kha pek a ṭul lo a ti. Ngah ta riai. Asinain zo a lungawi lo an cangvaih dan ah Pathian a lungawi lo ruangah Profet Elijah hnenah, Elijah, Ahab te nupa umdan khi ka thin a na tuk, ka hua tuk, ka ten tuk. Curuangah va feh awla hitin va sim aw. Ahab sungkua ihsi a rung piangmi minung pohpoh mi hlawhtling an um lo ding, mipa tla cu an nauhak lai in an thi thluh ding. A dam sun an um khal a si le, an thih le, hramlak ih an thih le, an ruak khal phum ding um lo in ramsa ka eiter ding ih, khuasung ih thimi pawl cu uico an sa ka eiter ding. Va sim aw, ti. Cun Nabot ih thisen sualnak nei lo pa a thisen an suah ih, mi dik lo tak ih an lon ih ruangah Nabot ih thisen uico ih a liahnak hmun cia amah Ahab ih thisen khal an liak ve ding, tiah va sim aw. Hlanlai profet pawl ka zaangfak dan hi mi siangpahrangpi mi farah rethei tla cu direct ih va sim men ding kan ngam viau ding kannih khal. Siangpahrangpi rori cu vek ih va sim ding cu pai um lo tak ho kho si, kannih cu Bawipa midang fial aw kan ti ding. Phur um lo pi. Asinain a va sim, a va sim ih Ahab a danglam venak cu a sir tuk ih bur puan a sin ih a lawng ih ṭap ciamam kha ti profet ih sim ve ten. Elijah tlunglam kha Pathian in a run ve sal ih, Elijah, va zoh aw, Ahab ih ka hmai ih a tangdor zia khi bur ih puan sin in a sir aw, cuih ruangah khiti a sir awk ih ruangah amai nun sungah cun ka tuah hrih lo ding, ka tuah tummi kha a thih hnu lawngah a fate parah ka tuah lai ding a ti. Curuangah ziangvek misual khal hi sual an hun sir taktak ih Pathian an hoi cun Pathian thinlung hi sual sirnak taktak hin a lem men si lo. A tak ih sual sirnak hin Pathian thinlung hi a neh ol maw? Neh ol tuk. Pathian hi a cak tuk nain a thinlung hi neh thei so ko. Cucu si Pathian fale pawl kan hnennak. Curuangah Ahab a nei tam sawn, a dinhmun a ṭha sawn, a lian sawn nain mi farah pa ih neihmi kha a daw maw? Daw. Curuangah Ahab cu farah cingin a lian maw, lian cingin a farah? Lian cingin a farah. Aw, khatlam ah farah cingin lian an um lai ah, khatlam ah lian cingin farah, nei cingin rethei, ngah em em cingin thinbang ringring thotho. Ti ṭhepṭhep ih famkim ai ha. Ih nan va famkim ṭhepṭhep e, nei lo te nan nei ual lo va ti huiha rero thotho. Ihkhun par hi Pathian in ziang dingah in pe, kan col hahdamnak dingah si nain hrekkhat cu ihkhun par tiang khalah cuai hra lai phur bangin Hiti lam hoi, huiha thotho van lam hoi. Ihkhun par tiang khal ih huiha rero. A um thei maw? Thei. Leilung tlun ih mi zaangfah um. Nan hmu dah maw cuvek? Cuvek minung nan hmu dah maw? Ihkhun par khal ih huiha rero. rero. Mi lu le lukham a dai awk ve te. Mizan thli si hrang kha na thei maw? Ka thei wan lo, cu rak hrang maw? Ai, kha ro mi thei lo. Thei la. Kei that a nuam tuk si ti. Cu lai thli hrang cu rel lo, zing hnam pakhat te thei ti thawm men hmanh i ṭhang zan var kei that nawn lo ti ve. Zawhte ai ah i that nawn lo ti. Ai, ha minung nun hi aw. Le, cucu si tuizan ah khan rak zir ding. Curuangah rundamnak timi hi runsuah pakhat men lawng a si lo. Kilveng, humhim, damter ti pawl a telmi hin ziang langter ti len, mi pakhat rundamnak a co tikah cun sual ihsin runsuah i um lawng si lo. Pathian i humhimnak hnuai ah um maw? Pathian i kilvennak hnuai ah um maw? Cu si ahcun a rundamnak cu kum ziat a daih ding? Kumkhua. Le, tuizan ah rundamnak thuah thum timi kha kan rak zoh ding. A pakhatnak ah hihi mi pakhat Jesuh Khrih rundamtu i a cohlan i a pom i rundamnak a co vete mi pakhat nunnak ah thil thlengmi a si. Rundamnak hi pakhat lawng um hmanseh, phunkhat lawng um hmansehla, a thuah in thuah thum in a um i, a pakhatnak ah ziang a si ti len, rundam zo. Rundam zo kan si. Ke, ka lo sut ding. Ngan ta uhla. Jesuh Khrih i rundamnak thei fiang i zumnak hi kan co ve ten rundam leh ding maw kan si, rundam zo? Rundam zo. Rundam zo kan si maw? Si. Ṭha lutuk. Khuitawk ihsin rundam zo kan si. Johan a tumpi 19 fate 30 kan rak siar ding. Jesuh cu awring zetin a au i, "Ka ṭheh zo," tiah a ti. "Ka ṭheh zo." A hmuhpi li, "It is finished." Tetelestai ti Greek in. Lai ṭong cun Falam Bible ah ziang ti na ngan, ka ṭheh zo maw, ṭheh a si zo? Ṭheh a si zo a ti maw, ka ṭheh zo tiin? Ziang ti na ngan? A kim ṭheh zo a ti maw? Si maw? Si. A kim ṭheh zo. Hmaisa Bible ziang lo ah khan cun ṭheh a si zo ti khan a um in ka thei. Tu an edit mi ah cun a kim ṭheh zo. Ṭha lutuk. Mizo ah cun a kin ta ti ve. Ka ṭheh zo, ka ṭheh leh ding a ti maw, ka ṭheh zo a ti. Ziang so a ṭheh? Ka cem riai a ti maw, ka ṭheh zo a ti. Ka cem riai ti le ka ṭheh zo ti cu a bang aw maw? Ziang tinak si, ka cem riai ti sehla ziang ah cang ding? Ka cem riai ti sehla ziang tinak si ding? Ka sung ti ngaihnak a um nawn lo tinak si ding. Asinain ka duh tukmi cu ka cem riai a ti lo. Ka ṭheh zo. Ziang so ka ṭheh zo? Kha na man maw? Ai man deuh lo, na hngak hio la. Ya na bang man thlang maw? Aw, ka ṭheh. Ka ṭheh kan ti cun ziang kan nei? Ka ṭheh ti tu pa khan ziang a nei? Hnaṭuan a nei tinak pante si lo maw? Mawhphurhmi tuah ding a nei cu a hna kha tu ahcun ka ṭheh ti ve ten a hlen suak zo a si ding vekin a tuah ngah zo tinak si. Curuah Jesuh in ka ṭheh zo a ti hi ziang so a ṭheh? A ngaingai te ti ahcun ka hnuk a cat thlang ding, ka cem riai vun ti ding khi si. Asinain cuti na ti lo, ka ṭheh zo a ti. Ha, ka va lo sut ta ding. Kan Bible in ṭheh timi ṭongfang, finish timi ṭongfang kan hmuh hmaisa biknak hi khuitawk a si. A thei nan um ahcun laksawng hi cu aw, ka va hun lo pe zik ciang kha. Genesis, ṭha lutuk a hmaan. Genesis cu a si phawt. Genesis a tumpi 2 a fate 1 in 2 tiang. Cuticun lei le leilung siseh, van tla siseh, lei par ih a ummi hmuahhmuah le van ih a ummi hmuahhmuah thawn Pathian in a tuah ṭheh. Ni ruk sung Pathian in a hnaṭuan cu, ni ruk sungah Pathian in a hnaṭuan cu a ṭheh ih, ni sarihnak ni ah a hnaṭuan ihsin a cawl. He, hitawkah voi hnih rori ṭheh, ṭheh ti ṭongfang kan hmu. Curuangah kan Baibal ih ṭheh timi ṭongfang kan hmuh hmaisabiknak cu Genesis a tumpi 2 a fate 1 le 2 ah khan a si. Ziang ṭhehnak thu kan hmu? Bawipa Pathian in ni ruk sung hna a ṭuan ih a sersiammi hmuahhmuah a ṭheh ih ziangtin a um? Ṭheh cun ziangin a thlun? A cawl. Kan zaten? Dunglam kha nan ṭong lo lawlaw, nan rak titi men si lo saw. Ti ngam ah crusade ka tuah ih pakhat nu kha, "Jesuh kha ti na um," ti, "Um har tuk sisi," a ti. A va hun beidong thlam. Pathian thu ngai rero, um har tuk sisi. Kan thusimmi cu a tlang hman in a cuan lo lawlaw tinak si. Ke, hi lamah. Bawipa Pathian in ni ruk sung hna a ṭuan ih a hnaṭuanmi hmuahhmuah cu a ṭheh. Cule ni sarihnak ah a cawl. Pathian ih hnaṭuan ṭhehnak cu ziangin a thlun? A cawl. Minung teh hna kan ṭuan le kan cawl ṭheu maw? Cawl ṭheu. Kan hna kan ṭheh lo pi khin teh kan bang ruangah kan cawl ṭheu maw minung cu? Cawl. Tha bang tuk ai. Hi kan cawl hmang. Pathian hi a tha bang ruangah si maw a cawl? Si lo. Ziang ri in a cawlter, a hnaṭuan ṭheh in. Minung cu hnaṭuan ṭheh lo pi khal in ka bang ka paih nawn lo ti colh kan hmang maw? Hmang. Pathian cawltertu cu a hnaṭuan ṭhehmi a si. Cui a hnaṭuan ṭhehmi kha a zohsal tikah ziangtin a hmu a ti? A ṭha tuk a ti, thluasuahnak a pek a ti. A ṭha tuk ti hnaṭuan a rak ṭhehmi ah thihnak a tel maw? Camsiatnak a tel maw? Thlanmual a tel maw? Nakin ah lawm takin tuipui ral mawi takah kan tawk ang ti vek kha, kha vek hla kha rak um maw? Mithi thlah hla um maw? Um lo. Pathian ih a ṭha tuk a timi ah thihnak, camsiatnak timi hrimhrim pakhat hman a rak um lo. Mawinak in a khat, Pathian a sersiamtu lala khal hi a lung a kim tuk ih thluasuahnak a pek. Asinain cui Pathian hnaṭuan ṭhehmi, Eden dum ih hnaṭuan a rak ṭheh. Genesis sung ih Pathian ih hnaṭuan a rak ṭhehmi kha, lungkim te a ṭhehmi kha zo in a siatsuah? Siatsuahtu um maw? Um. Satan in minung hmang ih a run siatsuah ve ten ziang a ti sal? A sersiammi hmuahhmuah cu nangmah ih ruangah leilungpi khal camsiat in a um ding a ti. Pathian in Genesis bung 2 tiang ih a hman dah lomi a ṭha tuk a ti, thluasuahnak pek ti tiang lawng in a tawp. Bung 3 a rung thlen cun a hman dah lomi ṭongkam ṭihnungza a run hmang thlang. Camsiat timi le har em em in fa na hring ding, rethei em em in hna na ṭuan ding ti vek ṭongfang kha thluasuahnak ṭongkam a si maw? Si lo. Malay rat na tum ih na pa in thla lo camsak, na nu na luthlun te ah har em em, rethei em em na va um kei, har em em in na thlan hi lawk sen tlai hna na va ṭuan kei ti vek a um maw? Cuvek cun in ti sehla kan nu le kan pa cuti in ti si ang kan ti ding. Ka pa cu ka khualtlawn zongah thluasuahnak i pek kan ti ding si lo maw? Ziang kan ti ding? I camsiat kan ti ding. Curuangah Genesis bung 3 kan vung thlen tikah cun ṭha lutuk ih a hnaṭuan ṭhehmi kha Satan in a siatsuah ruangah Pathian in ṭha ti theimi a nei nawn lo. Cutikah a hnaṭuanmi ṭha lutuk kha sual Satan in a siatsuah ruangah thil thar a sersiammi kha ziangah cang? Ziangah cang thluh? A thar ah maw hlun ah? A hlun camsiatmi a can thluh ruangah cumi cu Pathian in a thar in dinsuah sal a tum. Cui a dinsuahnak dingah cun a hlun hmuahhmuah siat pal thluh ih a thar ih dinsalnak dingah ziang a hmang ti le Eden dum ah cun a ṭongkam hmangin ni ruk sung a sersiam. Sersiam tharnak cu ziang hmangin ti len, ziang hmangin cross le ziang hmangin thisen. Sersiamnak ah thisen a hmang maw? Kan zaten a hmang maw? Cui ruangah Khrih thisen tel lonak thil cu Satan in a tham ngam maw? Satan in a siat ngam maw? A siat te a siat suah thei maw? Asinain sersiam tharnak cu cross le Khrih thisen hmang i a tuahmi a si ruangah Khrih thisen hrimhrim cu zo in a dai ngam lo. Satan in a dai ngam nawn lo ruangah ziangtilam hman in a siat suah thei nawn lo. Cu ruangah Jesuh in khai hna kha si, ka ṭheh zo a timi cu nangmah le keimah i hrang i sual leiba, rundamnak ding, Pathian lungawiternak ding, vanram kainak ding i a ṭulmi hmuahhmuah kha ka ṭheh zo tiah Jesuh rak au. Cui ka ṭheh zo timi ṭongfang hi um lo sehla, Jesuh in rak au lo sehla, ziangtik hmanah kan dam sungah rundamnak ka ta si zo, ka thih khal le vanram ka ta si zo ti hi kan ka in ziangtik hmanah a suak thei dah lo ding. Cucu si. Sinain Jesuh in ka ṭheh zo a timi ṭongkam te hin cumi pawl hmuahhmuah ti thei dingin guarantee in pe. Ka ṭheh zo. Curuangah kan rak cawk sal in John a tumpi 5 a fate 22 kan siar ding. Zokhal ka thu a thei i thlahtu a zum ahcun kumkhua nunnak a nei zo. Thuṭhennak a tong nawn lo ding. Thihnak ihsin a luat zo i nunnak sungah a lut zo a si. Khatawkah ziangtin a hmang, zokhal ka thu a thei i thlahtu a zum ahcun kumkhua nunnak a nei leh ding a ti maw? A nei zo a ti. A nei zo. Cumi cu ziang a tong nawn lo ding a ti? Thuṭhennak. Sual thuṭhennak a tong nawn lo ding. Laksawng thu i thuṭhennak si lo. Sual thu i thuṭhennak a tong nawn lo ding. Thihnak ihsin a luat leh ding, nunnak ah lut lai ding ti si lo maw? Si maw? Kha, ka vun cawng ding. Ai, nan thu cawn hi ka lung a kim lo lo lo. Hi tawk in a cawng, hi lam hi cu nan vak ciamam. Biakinn sungah lut thlang au la. Lu a cu zo ho kho kan thawk rero zo. Hi nai pakhat a kim zik, nannih nan lut hrih lo pi. Rung lut thlang au. Na lut maw? Tu kan thawk thlang ding maw? Kan siar ding. Zokhal ka thu a thei i thlahtu a zum ahcun kumkhua nunnak a nei zo. Sual thuṭhennak a tong nawn lo ding. Thihnak ihsin a luat zo i nunnak ah a lut zo a si. Khatawkah ziang ṭongfang kan hmu ti le ZO, zo. Mi zokhal ka thu a thei i thlahtu a zum ahcun kumkhua nunnak a nei. Thuṭhennak a tong nawn lo ding. Thuṭhen hnu i vanram kai le kai lo kha thu ka lo ṭhen phot ke ti lo. Thuṭhennak an tong nawn lo ding a ti. Curuang kan vanṭhatnak cu Jesuh Khrih rundamtu i kan co ngah ve tein Pathian in hell ram le vanram thu ah nang thu ka lo ṭhen nawn lo ding. Thuṭhennak in na luat zo in ti a min sunglawi seh. Amen. Cu lawng si lo, thihnak ihsin an luat zo i khui an lut zo ti nunnak ah. Asile zumtu hi mi piangthar pawl hi teh kan taksa a thi thei lai maw? Taksa thihnak in kan luat hrih maw? Asi, asi tawk hi thihnak in an luat zo i nunnak ah an lut zo a timi khi taksa thihnak si pei maw? Ziang thihnak si ding si ahcun thlarau thihnak timi cu ziang si, ṭong dang kan sim le kumkhua. Cu ruangah Jesuh kan zum ve tein, zumnak hi a tak i kan co ngah ve tein, rundamnak hi ka ta si ti rori kan nunnak kan co ngah ve tein, Pathian in thihnak ihsin nan luat leh ding ti maw, nan luat zo in ti. Cu ruangah hell ram thihnak le kannih kan saing nawn lo. Khuitawk in rundam zo kan si. Rom bung 8 cang 1nak kan rak cawng ding. Cui ruangah mi zokhal Khrih sung i a um ahcun thiam lo coter thei lo. Khuitawk i ummi Khrih sungah, cu ruangah Khrih sungah cun zo in in umter? Zo in in umter? Kan rak cawng ding lala in kha, Korin kuat khat bung 1 cang 30 kha. Kan siar ding. Nannih cu, nannih cu, Amah Pathian ih ruangah, Amah Pathian ih ruangah, Jesuh Khrih sungah, Jesuh Khrih sungah, nan um zo a si. Nan um zo a si. Mi pakhat zumnak in Jesuh a co vete, Pathian in Khrih sungah um in a puang zo. Cun Jesuh Khrih sung ih ummi pa nu cu, ziangti Baibal in mi zokhal Jesuh Khrih sung ih a um ahcun thiam lo coter thei a si nawn lo, na sual, na tling lo, hell ram na tla ding tiin mi in mawhthluk rero khal sehla, Pathian in zohman in Jesuh Khrih sung ih ummi nan mawhthluk thei nawn lo in ti. A min sunglawi seh. Amen. Le tuah cun rundam zo kan si. Cumi te kha thupi tukmi cu khuitawk ihsin rundam zo kan si timi kha kan zoh ding. Khami te kha si kan theihfiang poimawh tuk. Rundam zo cu ka si. Jesuh ih rundamnak a tak ih ka co, ka pianthar ve tein rundam zo ka si. Thih hnu ih fiang leh cawk ding a si lo. Mi hrekkhat cun thaizing thu hman kan rel thei lo, kan thih hnu ih vanram ka ta, ka kai tengteng ding ti vek rel a ngah lo. Damsung thu, thih hnu thu zohman in kan rel thei lo ti, ti uam awm a rel thei lo pawl kha hell ram ah phukuk an tla ding. Ke, rundamnak hi dam lai ah co a theih maw? Kan zaten. Ka ta rori ka thih khal le vanram ti vek hi dam lai ah rel a theih maw? Thei. Theih kem? Thei. Minung kan si, mi famkim kan si lo pi. Thaizing thu hman kan thei ual lo. Thih hnu thu tla cu. Si e, kei in thaizing thu ka thei lo, ziang ka parah thleng ding si nain, thaizing cu sim lo, kumkhua hman rak thei cia Pathian a um maw? Amen. Cumi cun a fapa zumtu pawl cu kum ziat nun nan nei ding a ti. Kumkhua. Aw, cuih ruangah rundamnak hi thih hnu ih feng ding a si lo. Thih hnuah rundam thu zirh awk khal a thei lo. Curuangah dam lai mi pawl hnenah si Thuthang ṭha tla Baibal in in simter. Cumi cun ziang a langter? Thlanmual ah ziahsaw Thuthang ṭha in simter lo? Ziahsaw thlanmual ah camping in tuahter lo, mithi cia pawl hrangah a ngah nawn? Curuangah dam lai lawngah rundam co caan a um lam. Na dam lai na theih feng awk lo ahcun, thih hnu ahcun a tak ram ih thlennak a si, theih feng awk caan a si nawn lo. Zawlnei Isaiah in Jesuh Khrih a ra suah hlanpi kum 750 in ziang a ti, "Kan hrangah naute a suak, fapa pakhat pek in kan um zo," a ti. Leh ding a ti lo, zo a ti. Khalai ah ra hai sehla, khuisaw, fapa pekmi cu khuisaw an ti kei, zo a ti fawn. Cutikah theithiam lo tu cun ziang ti ding, nal prophet deuh a si khi, fapate pek in kan um zo a ti, khui Jesuh le suak fawn lo an ti ding. Si e, a takin Jesuh a suak hrih lo nain, Zawlnei Isaiah cun kan hrangah naute a suak, fapa pek in kan um zo a ti. Ziangah zawlnei mit in, prophet mit in Pathian thinlung a hmuh tikah, leitlun hman sem hlan ihsin pek kan si lo ti kha prophet mit ih a hmuh tikah a puan ngammi si, a takin a him ngaingai. Cuvekin dam lai ah rundamnak ka ta timi hi khawvel mi fimnak cun ta theih lo. Thlarau mit vangtu taktak hrangah cun ti theih lonak lamzin pakhat hman a um lo. Pathian sunglawi seh. Amen. Cucu si. Asile ziang sung ihsin rundam zo kan si? Khami kha poimawh tuk. Kan theih fiang dingah. Rundam zo cu kan si e, ziang sung ihsin? Ha, nan rel ding pakhat hnu pakhat. Ziangmi sung ihsin rundam zo na si? Pakhatnak ah sual man thihnak. He, himi te ka lo sut ta ding. Ha, nan zate ka lo sut. Sual thlemnak sungin, sual huham thil ti theinak, nitin sual thlemnak sungin kan luat zo maw? Luat lo, tampi. Sual thlemnak sungin kan luat zo maw? Luat lo. In thlem rero thei lai maw? Thei. Asinain ziang ihsin kan luat? Sual man thihnak. Ziangti lam hman in sual man ah zumtu pawl thihnak ding timi, sual man thihnak timi in ziangti lam hman in in uk thei nawn lo. Ziangahtile Khrih voikhat thihnak in sual man thihnak hmuahhmuah a cemter zo maw? Cemter zo. Asinain khalah na theih dingmi cu a hnuai kan run zir lai ding ih, sual huham le nitin sual ih huham mi tibuaitu sual thil ti theinak lak ihsi cun rundam zo si loin rundam rero, nitin nehnak coter rero kan ṭul. Asinain sual man thihnak ihsi cun tu le tu Runsuah leuleu kan ṭul nawn lo, voikhat Jesuh in tuahsakmi kan zum ve tein kumkhua daih in kan luat zo. Sual man ah kan thi a ṭul nawn lo. Sual man thihnak, sual huham in si loin sual man thihnak in kha kan thleidan thiam a ṭul. Zumtu kan si hnu khalah nitin sual thil ti theinak cun in tibuai thei lai maw? Buai thei. Piangthar si cingin thinhar a theih maw? Thei. Piangthar si cingin muthla ṭih te a theih maw? Thei. Kha tla kan rel ding. Mi hrekkhat in in sut ṭheu mi cu siapa piangthar hi ningṭih a um thei maw? Ka piangthar ti ka ti si, ningṭih ka nei deuh ṭheu i hin ka thar ngaingai lo si kei maw ti vek ka thin i tibang tuk ṭheu i piangthar ningṭih an um maw ti vek hi mi in in sut ṭheu ka crusade tuahnak ah suah tlak maw? Tlak lo. Cu vek men suah tlak maw? Thusuhnak rengreng hi vek men va ti thluh a theih maw? Thei lo. Mi an nunnak hi an buaipi mi a si ahcun an hrangah suah tlak maw? Nang in a theih feng zo i ruang kha men ti ding si hlah kaw. Siat khat ding a si lo. Mi an dinhmun an rak buaipi mi si ahcun mah lawngte thei keukeu cing i a puah cawk zawng vek i mi thusuh lawngte a ṭha lo. Pathian thu khal a puah cawk zawng vek i thusuh a ṭha lo. Cun a thlak thusuh an timi vancungmi hi tawk par te ah hin paziat ha ding thei ka ti vek a ṭulnak si kha hmu lo. Ngai, kha vek kha thusuhnak a thlak a si. Si lo maw? Kan dungah hi kan tlang cabawm Pathian thusuhnak ah mi pakhat in a run sut. Nu ih pum sung i um laimi naute thi khi vanram an kai kem? Mirang Pathian thutak thei fundamental zumnak nei pawl cun Bible in a rel le kan rel, Bible i rel lomi cu kan rel lo mai an ti. Curuangah kan Laimi cu Bible thiam kan duh leh lutuk i Bible i a rel lomi tiang khal khi, hi cu ka thei lo, Pathian in amah in a ti dan dan a ti leh mai ding ti ding cin khi um cu. A zate mane khi Pathian si awm tak i operation tuah ti vek hi a ci lo ho kho. Thungai. Sakhuang dai lo i kan Laimi evangelist hrekkhat cu Pathian thurel an thiam lutuk i Thlarau Thianghlim i vun hrilhfiah bet ding hman um nawn lo ko nan rel thluh a ti. A dik si lo. Cuih a tiang lawmah rel feng khan tuk ding si lo. Sual man thihnak in kan luat zo, kan pianthar ve tein a pahnihnak ah ziang in kan luat? Hell ram thihnak in kan luat maw? Luat maw? Luat leh ding maw luat zo? Oh, hell ram thihnak sungin kan luat zo. Le kan rak cawk ding. Jesuh ṭongkam kha hi lungpi tlunah. Cawk he nu, hi lungpi tlunah. Hi lungpi tlunah. Ka kawhhran ka din ding. Ka kawhhran ka din ding. Cucu. Cucu. Hell ram kotka khal in. Hell ram kotka khal in. A neh lo ding. A neh lo ding. Curuangah zumtu mi piangthar pawl cu thihnak neh hell ram neh pa Jesuh Khrih i nun Pathian in pek zo ruangah hell ram ihsin kan luat leh ding maw kan luat zo? Kum ziat daih in? Kumkhua daih in a sunglawi maw? Ai, curuangah rundamnak co taktak hi maw? Thil menmen a si lo, Pathian in cotermi hi a rak sunglawi tuk lawmah. Lungawi thusim rero a tlak ho ko. Na thin a bang caan ah, na ei in hawlnak ah, na siphuai vek ah, na thin a bang caan ah hin maw, paisa lawnglawng ruat aw hlah. Na rundamnak Pathian i lo pekmi te tla kha vun ruat sal awla na lungawi thei lo ni khalah a thar in na lungawi sal ding. Aw, leilung tlunah cu tuah sumpai tla ka sim ti lo nain, ka sumpai tla a hlo nain, rundamnak hi cu zohman in long thei nawn lo, an ru thei cuang si lo. Pathian i kumkhua daih rundamnak i pekmi hi va sunglawi em ti na ruah sal poh le na lungawi ding. Cu lawng a si lo, rundamnak hi nannih te nan si maw? Kum ziangzat a rei khalen sermon voi tampi kan ngai, kan ngai lai, thazaang kan ngah kan ti nain kum a hung rei, caan hung rei tikah kan hngilhmi a um. Rundam kan fengnak thu te kha cu kum ziat a rei khalen theihngilh a thei lo. Cuih hleiah rundamnak timi cu angki kan nei, thil paw tharthar, kum ziangmawzat rung thei cu, "Ai, ka ning thlang hi khal hi a paw pek ahcun ka uar tuk nain ka cycle ka ning zuar i a thar lei ka duh," kan ti. Rundamnak cu kum ziat a rei khal i a zu tuk ti a um lo, a thar i thleng ka duh thlang ti um dah lo, a thar ringring. Curuangah zu thei lomi cu ziang? Rundamnak. Sitar tla hi cu maw a zu ol ngaingai, kan Laimi tla sitar phunphun, tu le phei tla cu tuihlan i khawm awk i hiti ṭheuṭheu i ka ba a ci sak ding bang i um hiti cang kha duh lo lawlaw khal tu cu ka riahsia. Mi an lungawi, Pathian an thangṭhat i an um hmun te A sunglawi tuk. Asinain Laimi Pathian kan thangṭhat dan hrekkhat cu leilung tlun concert thawn ziangso danglam cuang ti ding hi an thangṭhatmi Pathian in te in thangṭhat a ti kei maw ka timi kha tam tuk thlang. Concert vek rori, khawvel concert vek rori. Ai ha. Nan hmu ṭheu ding, zoh ti cu ka ti cuang lo, nan hmu ṭheu ding. Sekan nui dan a kan sek in a ngai lo. Thungai si lawm, hrekkhat cu an Pathian kan thangṭhat an ti nain an thangṭhatmi pa hman an hngilh thluh. An thangṭhatmi pa hman hngilh khawp tiang in si an thangṭhat. Music in zan khat ka sim zo kha thlarau a nei cu. Tuah, hla nem te kan sak ih music um lo in hiti ten kan ti. Cunan music kha vung on si. Cik puk, cik puk a run ti cun pitar te khal. Kha kha mi tampi in ziang ah an ruat, thlarau ah an nei cu. Cule kan Laimi ka ngai, kan zaten si lo, hrekkhat an thangṭhat hla sak, Pathian an thangṭhat timi khi a hla fang, a hla thu in an nun ei lo in a thluk si an ti, an tuipi. A hot deuh, rock style ih fehmi pohpoh khi an duh ih, a music on ve ten a hla hman sak hlan sin an khirh hman. Ka sim lawlaw ding. Thlarau lamah ka riahsiat zetmi cu zu in pa hnak hman in kan Laimi Satan in bum zia. Camping vek kan vun tuah ih, rundamnak cu rel aw hlah. Sual thu hman an zir hlan, a zan khatnak sin pi thum, pi thum in an khir vauhvauh hngan cu. An pianthar ruangih rundamnak an co ngah ruangih an nun kekkuai Pathian an thangṭhat cu sunglawi tuk famte. A rundamnak thu hman a zir ih zir hlan rori pi thum, pi thum in khir vauhvauh hngan ruan hnik au la. Sullam a nei maw? Nei lo, nei lo. Sizung ah na va piah aw zik ih operation na ṭul na ril te peng a na tuk thi zik. A kuai zik te rori kha si, an operation han si, hiti khir thiam na thi men ke cu. Cuvek ka rel hi in hua maw? In hua rengreng aw hlah. In huat le nangmah kha na khir a si ding. Thungai si law, hi tawk lam ka thei lo, Kawlram hrekkhat ah an zate cun a si lo. Zo bik khal ka ti cuang lo ding. Camping an vun tuah, ka riahsiat zet cu a zan khatnak ihsin. Rundamnak tal sim ta in mi in fiang in an lungawi ruangih Pathian an thangṭhat cu sunglawi tuk famte. Baibal khalah Jesuh na tidam ruangih mitcaw Bartimai khal hruai cop ih vak ringring, se piang a pia lo tana ba ong ti pa ringring khal kha Jesuh na vun tidam cun a lungawi tuk ih a khir a zuang, kebai pa Piter le John ih thla an cammi a dammi khal a khir a zuang a ti. Pathian ih an nunnak ih ropi takin hna a ṭuan ruangih an lungawi ih Pumhmunte Pathian thangṭhat sunlawinak ding ih hla an sak an khir timi cu va huat ciamam ding ziang um a sunglawi tuk famte. Asinain a damnak thu hman rel hlan, a rundamnak thu hman rel hlan si, hallelujah ti rak khir hngal hla cu hell ram tiang an hallelujah vuai vo kei cu. Ziah in met ruai ro hrekkhat kha. Ka relmi hi huat ding a um maw? Lo. Jesuh hin Thuthang ṭha a sim dan hi a tactic a thiam tuk. Ka zoh rero ih Bawipa Jesuh hi nikhat hman tlawng kai lo ahcun anih cu Pathian Fapa a si si na ti ding. Asinain leitlun a um lai cu milai dan tein a ṭhang ve ho kho. Amah tluk ih pedagogy, teaching method a thiammi pa hi rundamnak sungah mi hmuahhmuah hruai luh a duh. Asinain anmah ih dinhmun ih zir khin Pathian thu ih ti lak kawi dan khi a thiam cu. Samari nu a ton asile, hi ti a intu cun ti hal sal in ka pekmi ti intu cu ti ti khan run pianthar ti khal a hmang lo, rundamnak ti khal a hmang lo. Tidai hmangin, asinain a tumtahmi cu a rundamnak sungih hruai thotho. Nikodemas asile tidai tiin a hmang nawn lo. Hi ti a intu cu a ti lo. Mi zokhal an pianthar lo le a ti. Zakai inn ve thung ahcun rundamnak inn sungah thleng a ti lala. A tumtahmi cu rundamnak sungih hruai thlen a si nain anmah ih dinhmun ih zir khin hitihin pakhat pa, "Rung aw, Pathian thu kan vung zir ding," ti. "Ka pai lo, haipi hnuai lawlaw mi an toter ih," a ti. Ziang cu haipi hnuai na toter ti cu hlanlai Satan sual a ci, haikung a ci, aw, ti sual a ci, a ci. Kan saya pawl khal haipi hnuai lawlaw mi an toter, ka pai nawn lo, a ti. Satan dang khal Satan dang khal um thei lo, mah lawngte cu ruah Satan phunphun hawl ciamam tinak si cuang lo nain ti duhmi cu ziangtik lai khalah kum ziat a rei khal ih haikung ih toter ringring ti vek kha Bawipa Jesuh in a thiam tuk. Hi sawn Nicodemus hnenah cun pianthar timi a hman. Sakhuanak ah a rak sang tuk, anih cu a fel tuk, a zuam tuk. A zuam tuk nain thlarau lamah hrinsalnak a co lo ih, nu ih hrinnak ih zuam men, voikhat hrinnak ihsi zuamnak men kha a tawk lo a si, ti a vun ti tikah a ar rero. Ka tar hnuah ka nu ih pum sungah lut in ka suak sal thei ke maw ti cu vek a si lo, thlarau hrin ho ka rel a ti. Asile khai ṭum ah Nicodemus kha piangthar maw? Kan zate na piangthar maw? Nicodemus kha thar e. Asinain a thar nain langhngan in Jesuh a ṭan ngam. Ziang ruangah Judah lak ih an saya an hotu ve si tikah Jesuh a ṭan cun a Judah pawl in le Jesuh cu ziang an duh nitin den that rori duhtu an si tikah a rualpi pawl le Jesuh huatu hlir culakah ralṭha takin a ṭan ngam. Curuangah mi tampi piangthar Pathian thutak kha thei nain piangthar ve ko nain Pathian thutak ṭan ngam lo minung mithmai zoh vek hi um thei maw? Asinain a lem lei ten voikhat cu Jesuh kaih ding thu an meeting cunah a ding vur, a ding vuah voi. Jesuh ti cu rel duh lo. Kan dan rengreng a ti, an dan khan a ṭhuat hai rual rual kha. Kan dan rengreng a mi pakhat amah rori a thusim ngai ta loin thlarau ihsin thiam lo co lawk mai lo ding ti dan kan neih kha ti. Ziang a sim duh. Kei tla maw hi pa hi ka rak hmu sual lawk. Ka va ngai taktak cu amah thawi kan tong aw taktak cu ka danglam so ko nannih khal ngai aw ti duhnak si cu. Cuti khan tlangin a sim ngam lo. Cule Jesuh a vung thi ngaingai cun a ruak vui dingin ralṭha takin cucun a bawk thlang. Jesuh ih ruak kha Arimathai khua ih Joseph milian pa thawn an la ih zihmui pawng ziat mura zihmui kha rak zoh le au la, tuizan le Baibal cio khan rak zoh au la, khanah khan a rung lang ding. A tor ih tor kha a keng ih Jesuh cut dingah a ruak phum dingin a rualpi mithmai khal a zoh nawn lo, an huat le huat lo ti nawn lo, Bawipa rundamtu thih cun phum ding rori in bawk ve thlang. Curuangah na piangthar taktak ih thutak na ṭan ngam lo, voikhat tal ahcun na ṭan ve tengteng a ṭul. Cule dor tliar ringring ih zumtu um ding a si lo. Ziang kha si len, Jesuh Khrih in in runsuah tikah sual man thihnak sungin in runsuak zo, hell ram thihnak sung khalin in luatter zo, culote khuitawk sungin kan luat zo. Satan thlemnak ihsin kan luat zo maw? Satan fa sinak in kan luat. Satan fa sinak. Satan fa sinak in. A thlemnak in a si maw? A thlemnak cu nitin kan tong thei lai maw? Aw, kha kha si kan thleidan thiam ding lo timi cu Satan fa sinak in ti duhmi cu Satan fa si nawn loin zo fa kan cang? Pathian fa. Pathian fa. Ngaihnik uh, Pa in duhdawtnak cu a va nasa em, Pathian fa ti in ko a ti kha. Curuangah Satan fa ziangtilam hmanin Pathian fale pawl cu Satan fa ah kan cang sal thei nawn lo. Nawn lo. Ke, hinah hin mi pakhat in dengkher takin thu i rak sut dah. Saya pa si le thu ka lo sut ding ti thu Pathian thu a rak ruat nasa hi. Adam kha Pathian fa si maw sersiam pek ah i ti si e ka ti. A tluksiat khan Satan fa cang si lo saw. Aw. Cu Pathian ih kut rori a sersiam mi pa hman Pathian fa si zo, a tluksiat Satan fa ih can awkah kannih khal Satan fa kan cang sal thei lo saw a ti. Suah tlak maw cute? Tlak maw? Kan cang sal thei maw? Ziangah? Adam rori hman a can si. Ziang e? Cu si ahcun tawinak kan feh ding. Adam ih Pathian fa a si dan le kannih ih Pathian fa kan si dan hi a bang aw maw? A bang aw lo. Anih cu sersiamnak ruang ih Pathian fa a si. Kannih cu Khrih thisen ruang ih Pathian fa kan si ruangah thisen ih hrinmi fa rengreng hrin lo ah a canter theih maw? Khua pakhat pa lawng a fapa kawk ih, "Ai, vek rori misual an maw? Khuasian lo thiar seh!" An tluah tlo, tlah tlo, cu vek mai fate cu ti, ti, ti. "Aw, lo thiar sal hlah seh!" Satan fa ihsin zo fa kan cang? Nangte na cang ngaingai maw? Na cang ngaingai maw? Taktak maw? Taktak. Van ah kan tong aw kem? Si hram seh. Cu lo te khuitawk sin in run suak zo. Cam siatnak le thiam lo, sual thiam lo conak sungin, sual thiam lo conak sung le camsiatnak sungin run suah zomi kan si. Curuangah zohman ih thiam lo coter thei kan si nawn lo. Pathian fa si hi a hlawk maw? A hlawk maw? Hlawk lo. Ai, a ṭong duh lo em. Pathian fa si hi hlawknak um maw? Sunglawi tukmi si, camsiatnak sung le thiam lo conak sung ih ta in run suak verver zo. Hihi Jesuh Khrih zumnak hi kan co ve ten, one, two, three in direct in Pathian in hihi in coter cihmi a si. Curuangah ziangtilam hman in sual man thihnak in in uk thei nawn lo. Hell ram kan tlaknak ding san a um nawn lo. Satan fa kan cang sal thei nawn lo. Camsiatnak le thiam lo conak in kan parah thu a nei ban nawn lo. Mi hi run suah zo, rundam zo kan sinak cu hi pawl sung ihsi hin a si. Curuangah Jesuh Khrih rundamnak na co ve ten, himi hi na ta a si ti hi Pathian thu in theihter duhmi si. Kan thei maw? Ka phiat pei maw? Korin kuat khat a tumpi 1 a fate 18 kha pakhat in run siar zo zaangfah ten. Korin kuat khat a tumpi 1 a fate 18 kha. Thinglamtah par ih Khrih thihnak thu hi a khauhral tuah cangmi pawl hrangah cun at hna men a si. Sikhalsehla rundam lai reromi kannih hrangah cun Pathian ih cahnak hmual a si. Lungawi. Kan rak cawng sal ing, ka sim duhnak zawngte lawng. Sikhalsehla, Sikhalsehla, kannih, kannih, rundam lai reromi pawl hrangah cun, rundam lai reromi pawl hrangah, Pathian ih hmual a si. Pathian ih hmual a si. Ziangahtile kannih rundam lai rero a ti. Curuangah rundam zo kan si maw? Si. Rundam zo kan si maw? Si. Kan zaten rundam zo kan si maw? Si. Rundam rero lai te kan si maw? Si. Si maw? Si. Bible in rundam rero lai ti ṭongkam a hmang maw? Hmang. Hmang. Kha si kan theih ṭulmi cu nitin rundam rero lai khal kan si. Rundam zo kan sinak cu tu le tu tuah leuhleuh a ṭul nawn lo. Voikhat Jesuh Khrih rundamnak kan co ve ten khai pawl a tlun ih kan ngan zomi kha kan co hngal a si. Asinain rundam rero lai timi cu nitin kan nunnak hrangah kan ton rero dingmi thil a si ruangah a poimawh tuk. Cucu ziang a si, ziang sung si rundam rero kan ṭul nitin. Ke, rundam zo kan sinak cu sual man thihnak sung ih ta rundam rero kan ṭul maw? Nitin rundam cingcing kan ṭul nawn maw? Ṭul nawn lo kha cu kumkhua daih in kan ngah zo. Tui rundam rero kan ṭulnak hi khuitawk hmun in a si. Ziang sungin? Ha? Satan fa sinak in maw thlemnak in? Thlemnak. Aw, kha sinak thleidan thiam, kan thleidan thiam ding cu. Pathian fa kan si nain, Satan fa kan cang sal thei nawn lo nain, Satan in in thlem thei lai maw? In thlem thei lai maw zumtu hi? Cun a thlem te in thlem thlu thei lai maw? Zumtu hi tlusia ko dingin Satan a thlem thei maw? Thei. Thei. Asinain a fa si ding cun a tuah thei nawn lo. Nawn lo. Hmansehla Pathian sunlawinak an par ih anmah hmang ih langsuak thei lo ding ih tibuai, timualpho hi Satan in kan parah a tuah thei lai maw? Tuah thei lai. Curuangah khami pawl hmuahhmuah khal kha ziang a duh Pathian in khai sung ihsin nitin run suah rero in duh. Hell ram ihsin ka luat, Satan fa ka si nawn lo ti vek men lawng a tawk lo. Nitin cu Satan ih thlemnak nehtu si vivo ding hi Pathian in kawhmi kan si. Himi tawk hi ka sim uar ding. Hin rak cawng uh. Thlemnak ih, thlemnak ih nan luh lonak dingah, nan luh lonak dingah ralring tein, ralring tein um uhla, um uhla thlacam uh. Thlacam uh. Ralring tein um uh. Ralring tein um uh. Fimhring tein um uh. Fimhring tein um uh. Nan ral Satan cu, nan ral Satan cu kiosa rilrawng bangin, kiosa rilrawng bangin a deh dingmi hawl ah, a deh dingmi hawl ah a huk rero si. A huk rero si. Kha. Satan hin zumtu pawl hi in timualpho thei lai maw? Thei. Rawngbawltu te a rundamnak long thei lo hmansehla, Pathian rong hman bawl thei nawn lo ko in a timualpho thei maw? Thei. Curuangah nitin kan nun hi ralrin a ṭul maw? Ṭul. Bible in Satan thlemnak a ngan tinten ralring uh timi ṭongkam a telh ta ringring. Curuangah zumtu nun hrekkhat cu kan ralring maw? Ralring lo kan tam maw? Tam tuk. Khawvel mi piangthar lo vek ih nun mai duh kan um maw? Kei hi Pathian fa ka zo, leitlun ah ka um lai nain leitlun mi thawn kan bang aw lo. Kei cu midang lam van lam mi ka si zo. Curuangah leitlun mi pawl ih thammi tinkim tham ding ka si ve nawn lo. An luhnak tinkim ih rak lut ve ding ka si lo. An telnak tinkim ih tel ding ka si nawn lo. Van lam mi ka si zo. Khawvel mi ka si nawn lo. Leitlun ah ka um lai nain Pathian hmuh dan ahcun kei cu van khua le timi ka si zo. Curuangah piangthar lo Satan fa pawl ih nun dan hi ka nung dan ding a si nawn lo timi hi zumtu in kan theih poimawh maw? Poimawh tuk. Curuangah nitin Satan in in thlem thei, in thlem thei ti lawng hman a si lo. Thlem thlu dingin in bawh maw? In bawh maw? Bawh. Kannih kan ihthat khalah thlemtu Satan cu ihthat maw? That lo. That lo, nitin in bawh ringring. Leilung tlunah zumlotu sawkha cu a kut sung ih um cia an si. Zumtu tluksiatter, mualphoter hi Pathian hmai le minung hmai hman ih tlang ngam nawn lo ko ih mi mualpho khawmnak le zumtu lak hman ih piangthar tel ngam nawn lo ko ih ningzak mualpho ih tlusia tein um maw? Um. Cumi kha kan parah Satan in nitin tuah duh. Cumi cu si nitin a si nain hi rundam zo kan sinak hmaisa ka relmi cu tu le tu tuah leuhleuh a ṭul lo. Himi belte cu tuihsun ih thlemnak ka neh khal le ka ralring lo le thaisun ah thlemnak in i neh sal thei ve. Curuangah nitin Pathian kan ton, Jesuh kan ton hlan sung hrangih ralring te ke kan kar ringring a ṭulmi a si himi hi. Curuangah himi cu a tuihsun ah thlemnak a neh zo, ka hrangah thlemnak um nawn lo ti a si lo, dam sung hrangah a ra rero ding. Ziangahtile nan ral Satan cu ziang rilrawng bangin a ti? Kiosa. Kiosa zo, kiosa rilrawng khi nan hmu ṭheu ding, Discovery nan zoh len. San bawh dan hi hrampi a um ih cutawkah ti khiau kho te nan pel ih a remcang maw ti cu hmanah khin zoh la. Ka mang a bangmi cu kiosa rengreng khi sakhi ti vek an dawi tikah khin tummi an nei, an mit in zohmi te nei, a rualrual ih ummi khalah a kiang ta dang kha hitin a remcang cang tin an kai men lo. An tummi rori cu ruah Satan in nang hi a lo tummi ho ko na si. Zumlotu pa kha cu a kut sungah um cia zo, a duhduh in a tuah thei zo. Nang Pathian fa kha so khaw. A leice in Pathian hman reromi, a leice in thlarau ih nung, Pathian hruainak ih nung reromi, nangmah nun rori kha si lo siatsuah duh tuk. Thlarau lam in na ṭhan deuhdeuh le Pathian lo hman deuhdeuh le na parah Satan hi a thik a sia deuhdeuh, lo tisiat a duh deuhdeuh ti hi a lo bawh ringringtu a um ti hi kan theih ṭul. Curuangah kan ṭongkam, kan mitmeng, kan cangvaih dan tiang hin zumtu cu leitlun ah rualpi kan pawl ding, zumlotu khal kan bia ding, company pakhat ah hna tla kan ṭuan tlang ko ding. Khami lo in leilung tlun ah a ngah lo, tlawng khal kan kai a ṭul ahcun zumlotu thawn khaan khat khalah kan kai tlang ke, mawṭaw khal kan to tlang ke cu khami a poinak a um lo. Asinain an nungdan, an tuahmi, an thil timi, an khuaruahnak hi zumtu pawl in zumlotu hi cawng ve ding kan si lo. A poi tukmi cu zumlotu riangri in tulai zumtu pawl cu influence in tuah cu. Kan cangvaih dan tinkim ih a zumlotu sawn kha Pathian thu ih va influence ding kan si lai ah, anmah sawn in in nei ih in fan sawn ih an nungdan in an siaṭal phunphun ih hi thil hi Pathian thu thawn a kai aw maw ti kha ruat nawn lo. Hi cu maw san tiluan lo ziang a si ti vivo, san tiluan an ti vivo tikah an hrangah sual a um nawn lo. Jesuh nunau rori zu na in na ningzak lo maw? Na hmuhnak a niam tuk, na ṭawta tuk a si. Dai te nu men tu lai ah nunau le nau lo um nawn lo biar ti tla cu. Ramdang ah lem a chiu hi tluk fang nan ruat men si biar ti vek hi. Kan Laimi kan hmuhnak a bi tuk cu na so kho ti. Laimi kha hmuhnak bi vun canter. Kei cu sual tuahnak ding lam i ralṭhat i a tuah duh lo pawl kha hmuhnak bi in hmuh khal a si len Pathian ṭihzahnak ruang i ṭawta in ti khal le Pathian lungawi cun ka duh sawn. Miuhsan awter viau i sual tuahnak lam i miuhsan awter viau i Pathian riahsiatter hnak cun ṭawta tak i um i tawte lu le kha si lawn. Tungai so khawtu lai ah nunau khal biar in zu in poi ti nawn lonak khuavel ah kan um, na ningzak lo maw vun ti sehla. Hi cu maw i san tiluan, i sual an ti duh nawn lo, san tiluan ti nan ben thluh men. Fala pakhat, tlangval 10 lai neih khal poi an ti lo, a san hi linglet thluh. Tuihlan ah cun mipa tlangval lak deuh khan fala pathum pali an ret men, mipa hrangah poi an ti lo, pakhat a tlawn le pakhat a leng men. Tulai cu si lo, a nunau sawn tlangval 10 tla an nei men cu voikhat nei ah. Cu tla cu ningzah tla an tum cuang lo. Dauṭhat an neih men. Thungai kan khuavel hi a linglet zo ho khaw. Zavuh sualnak a punzia hi tuihlan i maw na pianthar pek i sual tuk in a rak hmuhmi kha tu ahcun na hmu rem vivo thlang men si lo saw. Na nun ah serious si lo deuhdeuh si lo saw. U le nau le nu, min ṭawta in ti khal a si len Pathian thu i kan serious nak ruang i ṭawta kan hlawh in Bawipa hi lungawi tuk so khaw. Cu si lo i san man tuk ruang i mi pekmi tinkim kian lo. Cikcak va ti thluh. In run zan hrawng i kon hnu le zarhpi ni ti vang hi cayawk hi. Hallelujah, oh hallelujah. Bungbel thianghlim hman tlak si ding in ti lala mai ti vek kha. Zumtu kan nunnak ah Pathian in tumtah sakmi si lo. Rundamnak thu sim hi a nuam, thusimtu ih hrang khalah Khristian nun vun sim deuh cun thinum kan hmang ih, curuang hau khaw rawngbawltu tla hi zokhal ih duhmi si dan ding cu a olte. Zokhal ih duhmi si ding cun doctrine thu voikhat hman sim lo sehla, culen sual do zawng khal in thu sim ciamam lo sehla, sual do zawng ih sim khal le a lutuk cin vial khi do men sehla, cule Pathian duhdawtnak lam lawnglawng le a ngaidamnak lam lawnglawng hi sim ciamam sehla, cucun huat kan theih lo. Na ning a zak lo maw, nunau rori, nu, na nunau pi na ngaizawng hi na ning zak lo. Ziang so a zak ding? San ti luan lo ziang an ti. Sual timi, sual ti ai ah ziang ṭawngfang in an thleng? San ti luan. Curuah san ti luan kha an hak rero, thi cu kan an hak burhbau rero nain ka hak ti khal an thei lo. San ti luan in a fen maw? Fen. Cuti ka ti ruah san ti luan hi kan hnawl thluh thei lo ve. Thil ṭha tampi cum tu san ti luan in phone tla run kengter ih kan kaih hi, hi vek khal kaih lo ding ti lawmam kha cu si lo ve. Asinain a ṭha zawng te um. A san ti luan hmuahhmuah kan hlon thluh lo. Hmansehla Pathian thu thawi kaih lo khuavel mi pawl ih poi an ti lo mi Pathian thu thawi vun zoh ahcun zumtu ih hrangah ti ci lo thil hi a tam maw? Tam. Zoh aw. Hi Malay vek ah tlan nan um ih maw, nu le pa ih thusim lonak hmun ah, control lonak hmun ah, sumpai le nanmah tein nan ngah, nan hawl, nu le pa sawn kha tuah nan cawm thlang nanmah in. Asinain ka lo cah duhmi cu ziangtluk in na nu le pa na cawm thei khal si le, nu le pa hi na in cin rengreng aw hlah. Ka thu nan lun lo len, paisa ka lo kuat nawn lo ding ti vek khal in hro aw hlah. Nu le pa hi ziangtluk ih kan zoh thei, an lu in an ke tiang sui thawi kan khahter thluh khal len, zianghman an parah ṭong theinak kan nei lo. Pathian thu khal le duh lo. Mi hrekkhat cu an nu le pa an vun cawm ziauzo ve tein nu le pa rori tla khi ṭhaingṭha an tuahter tum men cu. Ngah lo lo lo. Cu lawng si lo zoh uh. Mihlo lak ih sual ral duh hrangah cun Malay ah hin sualnak ding a tam maw? Nu le pa thawn kan um tlang lo tikah paisa kan va ngah, kanmah ih kut ah um kan hawlmi si ve, zawi ta hman kan cawi lo. Sualnak ding le kekar vakar khat cun ah zum lotu hlir umnak si tikah poisat lonak hlir a tam tuk. Curuangah mi Pathian thu i ken kar chet co lai ah nang khawvel nomnak rak hawl aw, na mai hawlmi cu maw na ngah ve ding si lawm. Tuah tla hi Pathian thu tawkah zirnak kan nei rero, zirtu lawn tlangval thawn maw, asilole night club vek ah tlan rak vak duh awla zohman lo hmu cuang lo khan na vak thei tuk. Asinain Akhan khal in a rualpi ral an do rero lai ah a thupten hawlmi a rak nei, Babilon puan ṭha ṭha rak hawl, a hawlmi na nana cu a hmu. Mi rualpi dang cun an hawl ve lo, ziangtin ral kan neh ding ti lawng an ruat. A hawlmi a ngah nain a ngahmi khan a tawpnak ah amah le a sungkua thitertu a cang. Curuangah Pathian tel lo ih sual nomnak, Pathian duh lomi ka hlawhtling, a nuam, ka tluang, hivek ka tuah nain ka hnaṭuan a tluang thotho, paisa ka nei thotho, Pathian in hivek tuah khal hi a hua cuang lo si ke, a huat sisehla ka parah ziangmaw ti tlan hna run ṭuan kei, ka lamzin tlai phit ding a si si. Hitin ka nung rero nain, hitin ka tal rero nain, ziang kha ka tuah, ka tluang thotho, biakinn ih thlacam rero khal an tluang cuang lo, kei ka tluang sawn a si si, na ti men ding. Khavek hi sual tuah cingin a tluan kha ṭih a nung tuk. Baibal ka lo siar sak ding. Ka Baibal hmanmi hi Mizo English Perel Baibal a si ih, Doctor P C Biaksiam ih lehmi, hi lamah English, hi lamah Mizo a si, New King James a lehmi a si. A Mizo um dan tein ka run siar ding ih, Mizo Baibal khalah dangah cun hitin an let lo. Ka duh tuk, Saam 37 cang 7nak. Lalpa chuan chawl la, amah chu nghak fan fan rawh. Hausa thur thur te awm dan avangin inti lunghmur mai suh. Sual ti reng chunga tluang viau si te avang pawhin, sual tuah rero cingin tluang thotho pawl khal khi cumi pawl ih ruangah na thin nau duh aw hlah ti. Sual tuah rero cingin tluang thotho pawl na va hmuh tikah na thin mang hlah seh ti. Sual tuah rero cingin tluan a theih maw? Thei ve. Cumi pawl khan ziang an ti? Thlacam rero te ziang sawn si cu. Kei ka tluang thotho si si. Ralring aw, khavek hi Pathian duh lo zongin a tluan kha aw. Ṭih a nung bikmi a si. Pathian in caan tampi a lo pe lo ding. A duhdawtnak hi ka lam e kir pangah ziang kha lo len, tiin a ti hrih men hau khaw. Na sualnak a tahnak khuat hai a kim laklawh cun, saluah sum in Pathian nambat a kim nawn lo cun tua bik a ngah nawn lo a ti bangin thu cu si ko. Curuangah sual tuah rero cingin a tluang thotho mi le lian ut au, phiat lan khal ih lian ut au pawl kha va daw hlah la, sual tuah rero cingin tluang thotho pawl ih ruangah na thin khal nau duh aw hlah ti. A ṭha maw? Voi tampi cu kan zoh ṭheu. Pathian ṭihnak nei riai lo ih thuphan per men. Rawngbawlnak khalah Siano Ngun ih ṭongkam vun sang duak in mi zal kau zawng ih thusim thiam tuk. Direct hi ti va dil cu si riai lo. Ṭihnak ah. Tu tlan maw? Cycle lei ka tumnak ka tai aw deuh lo ih tingthup cu ka nei zo nan tingthup a duh lai. Ti vek a nu ni te tarawng sa ṭuan thiam zet. Ka rat zongah nufa tla zianghman tan ding ka nei lo. Zumnak in ka ra ti vek. Pulpit par ih harsat thu thiam ngaingai rel thiam. Cutawkah cupa in sitfei tu ih cuzat a ngah sal ti vek. Thlaraunak taktak an sunglam purhsak, Pathian thu ih tisak si lo, an thinlung puanlang vik ti ruahsannak, ai, cuzat ka pek le cuzat ka ngah sal ding ti duh men hi ti mi emotion va cawh phur thiam. Cule cuti cing cun a si lo len, mawṭaw lei aw, vai lei aw ti va dil. Cule an lei ngaingai. Cun mi hmaiah, hi si mai, Pathian duh zong a rawngbawl cun thluasuah don si mai. Khi pawl cu maw, Pathian duh zong a rawngbawl lo, tu tiang harsatnak kum khi zat rawng an bawl nan ziang nan nei cuang lo ti vek. Asinain an dunglam cun ziang mi in khi khi i dil cop ih ka neihmi hau ko. I dil ciamam ti. Kei cu ka ti, ka thil neihmi pa rengreng mi in i dil cop ruangih ka pekmi a si ti porhawknak hi an hman ding hnak cun, cuvek cing ih mawṭaw ka mawn ding hnak cun, setbing, ziang an ti kha saw, setbing hmanah pan. Heru haw, heru, heru hmanah a ke rial. Ziang ha, himi cycle leilung ih ṭawn cop. Vun rawng vete a chim cu tla cingcing to khal poi ka ti lo reng. Ziang ruangah mi in duhdawtnak ruang kan parih an tuahmi cu sunglawi tuk. Cu si lo ih i ngiar nasa tuk ih si lawm. Ka leisak, lei ka tummi tla si lo nan i ngiar nasa tuk ih. Pathian mi hrangah ziang so cu ve? Mi hin cu ve kan parah hin an ṭongnak ding um hlah seh. Duhdawtnak ruang in tuah tikah kha vekin zohman an ṭong cuang lo. Cu si lo in kanmai boruak hai cop i timi vek hi cu mi len rak thei thiam thotho tu lai zohman an aa nawn lo. Si lo maw? Ka thusim te pin deuh maw? In hua maw? Hua lo. Ziangso nan huat ding um? Hi cingin a huat thotho si cun ti ngaihna um lo si ko. Ramdang vek khal a si le, in rak sawm au ti thuk te hi ti, an rak sawm ngaingai le, ka man lo viau nan in rak sawm ti. Ka man lo bang le. Maw, mawl tak i rongbawl men, tlaitluang tak i rongbawl men hi a tlo bik. Leilung tlun hi cu maw, voikhat hi cu bum a theih si lo, hi ti ruang i bum a theih. Voi hnih tiang khal a theih nain, voi thum cin hi cun maw mi aa bik khal in an thei thiam thotho. Diknak hi a tlo bik. Si lo sawm. Utah hmuh kha a tlo bik a si. Utah zet kan um ruahmi in a aa em si lo mani. In ti kha ziang so poi, hrokhrawl zet i aa pek ai cun, Utah zet i aa ti Pathian lungawi kha ṭha sawm si. Piangthar Pathian fale hrangah hin leitlun ah hin kan tham lo dingmi thil a tam maw? Tam. Khawvel mi pawl i poi lo an timi kan hrang i poi tuk a um maw? Um. Daniel le rualpi pawl tla Babilon ah zu thaw thawn run zem a lakin siangpahrang in in tengteng ding lam a si. Babilon mi hrangah cun mai paisa le cem lo, zu thaw thaw le in ngah van ṭhat a si cu, sinain Daniel cun van ṭhat a ti lo. Hihi kan thlarau nun siatsuahtu ding si ti kha thlarau in i hmuh thiam tikah ai, kannih cun kan ti ve lo ding ti. Babilon mi hrangah a poinak a um lo van ṭhat. Khawvel mi hrang i van ṭhat hleuh thlian timi hi Pathian fale hrangah cun kan nun siatsuah theitu tam tuk a um. Kan ralrin ding tam tuk a um. Ruangah Satan i thlemnak hi ralrin tuk a ṭul. A caan len ziang vekin kiau sa vekin, a caan len vancungmi vek tlan a ti Baibal in. Satan hi vancungmi vek khal in a tuah aw thei a ti. Kiosa vek hi cu khat lamah ralrin a olte. Samson tla kiosa thawn be awk lai cun neh si lawm. Asinain vancungmi vek Delilah i a vun ngerh taktak cun maw a kek zuai zo. Curuangah a caan ah cun kiosa vek i Satan in mi a hro ṭheu. He he, Pathian fa ka si na ti nain nan innsang nan harsat dan zo aw. Hi hi, nan innsang ah siatnak tlunpi a thleng lai ding ti vek, ṭihnak ding, thinphannak ding i mi hro. Cucu hiti minung in run hro si lo, mahte thinlung i thinphannak vek rung suak buk ti, thil awk mei ding vek i thei awk maw, pasal maw, nupi maw, nu le pa maw, mi thihsan ding vek, fate maw, thil luat li ding vek i theinak maw, khualtlawn zawng le accident ding vek tengteng i ruh awk ciamnak maw, ṭihnak vek hi Satan in kiosa bang i mi hro a thiam. A caan caan ah cuvek zawng in mi a hro, khavek kha cu thlacamnak thawn kan do i olte tlan kan rak neh ṭheu nain a caan ah cun vancungmi bang i mawi siam si te i ṭongkam mawi tak i zaangfah um zet te i mi a vun ti hi cun maw, hrekkhat an tluksiat phahnak hi zaangfahnak, Pathian i zaangfahnak a neih ai tam, zaangfahnak an neih ruangah hin ho tam. Thungai. Pathian ai zaangfahnak nei hi a theih ho khaw. Satan i bumnak ruangah minung tampi cuvek an um si lo. Cu lawng si lo, Satan cu ziang vek? Rul in a hrokhrawlnak i Evi a bum bangin nannih khal bum nan tuar pang ding ti ka phang a ti Paul in. Rul vek i lang caan a um. A caan caan ah cu lo te ziang vekin vate in lamzin par i a tlami thlaici cu a laksak. Cui lamzin par i tlami thlaici vate in a laksak timi cu a ti mah Jesuh lala in a hrilhfiah kha. Thuthang ṭha cu an ngai nain, an hna a lut nain, an nun taktak i lut i rundam an si lonak Satan in a laksak a ti. Ngai ve rero, ngai thluh ve te kan hngilh ti ring. Pakhat hman sunglam i lut thei lo. Cuvek te na um dah maw? Baibal na vun siar khal i na thinlung i pakhat hman luh i luh lo um maw? Thlacam aw. Bawipa, ka nun ah hi vekin a um. Nangmah cangvai aw ti thlacam a ṭul lai tak si kha. Curuang Pathian fale pawl, Pathian i rundam zo kan si nain, Satan fa kan si thei nawn lo nain, thlem dingin in bawh ringring. Tuah hin teh Satan hi thlem dingin in bawh kem, biakinn sung kan um lai ah. Biakinn sung lawmmam ah cun in bawh kem. Jesuh kha teh biakinn luzim par ih a um lai tiang hmanah khan a thlem maw? Thlem. Dawp aw. Na ke in lo dom ding ih vancungmi a thlah ding. Dawp aw timi cu ziangtinak, biakinn luzim ih dawp ahcun minung daan cun ziangtin um ding? Thi ding. Curuangah you, ziangtinak, ziangtinak, nangmah le nangmah that aw, suicide tuah aw ti tluk a si. Curuangah tulai ah minung tampi mah le mah that aw. Tuizing ah hmun pakhat ah thla kan cam, kan thlacam hlanah tawite thu in ruahmi UN lam beidongnak ruangih mah le mah nun siatsuah duh hman an um ti ka vun theih cun ka thin a na tuk. Kan ram retheih ka vun ruah tikah khatlam ah kan ram retheihnak ruang ka thin a na, cu rualrual in depression timi stress neih nasa tuk le depression neih hi himi ruangih nun kha paih nawn lo, thinbang fialfial, thah awk tiang tum timi hi Satan ih lungawinak pittawp hau kho. Pathian fale cu ziangvek kan hmai rung thlen khal in ruahsannak nung neitu kan si. Khai beidongnak le zan khuathim lawng hi Pathian kan hrang in pe lo. Bible in ziang a ti? Cuticun zan a um ih zing a um ih a ni khatnak cu thaizing ah Pathian in ni hnihnak sersiam, cuticun zan a um ih zing a um a ti, zan a um ih tiin a cem lo. Zing a hung um a ti vekin Pathian fale hrangah zan caan kan thlen caan um hmansehla, zan hi kan thuanthu tawpnak ding Bawipa in a hmang dah lo. Kan hrangah khua vangter ringring a si. Min sunglawi seh. Amen. Curuangah UN lam ih beidongnak na neih khal in, ziangso na beidong, thla na cam rero si ki, na ngah lomi cu, cu ai ṭha sawn Pathian na hrangah tumtah a nei tinak si mai. A tumtah lo pi va feh sawn awla, nor ciamam awla, Balaam tla na hluan thei sawn si. Ngaingai te tiah cun thazaang lo pek ka duh. A ṭha bik hi tawk nan thlen cang cu nan tumtahmi cu a si ko kei, ka lo mawhthluk lo. Asinain thla na cam rero cing ih thil a sinpi lo khan vuivai hlah. Ngaingai cun Pathian in a lo retnak kha na hrangah a ṭha bik hau kho. Mi hrekkhat in Laimi kan rak si le Lairam ih kan rak pian hi cu poi tuk an ti. Kei Pathian thu ka vun thei deuhdeuh ih Laimi ding ih Pathian ih rak ret hi ka lungawi tuk. Mirang pa si dingin Mirang pa rettu cu Pathian ziah tile a hrangah Mirang pa si a ṭha ti a thei. Kei ka hrangah cun Mirang pa si ai in, Africa pa si ai in, Laimi si hi a hrangah ṭha ti thei ruah Laimi siter. Cuvekin kan thei ding ka duhmi cu hitawk in a um ah maw, khi lamah ram thumnak na feh ah maw, Kawlram na um khal a si len, in cawm theitu cu Pathian a si. Khuitawk hmun khalah thluasuah neitu Pathian hau kha si. Ngaingai te ti ahcun a ram thum fehmi pohpoh te hlawhtling cuang siang lo lo sin ke ngai a zaangfah um zan tam tuk hau ko. Innsang pakhat ih dollar 500 hman kol lo, dollar 500, 1000 kol lo kan lo that ding ti hai seh, Laimi tampi thah hngal ding an tampi hau ko. Bill a hung um, inn man a um, an thlahlawh tam vak si lo cu, bill an hun pek cun pakhat pa ih ca rak nganmi tla cu bill ka hun pe thluh cu 50 cia ta. A cule an tet ṭa ih an life ih cathiam sang lem si lo tla cun kha deuh vivo, fangte nung vivo ding men, tet lam dang kha um bet lo. Kawlram vek ah tla cun malte ziang ha mawngkhu timi tal tla kha um cu. Thungai mawngkhu himi ziang a ti ding ha, phiat lam deuh ih ralṭha deuh pawl tla cun an ziang lo, an puah luah lo mai cu. Annih ram ah cun si lo. Curuangah ka rel nuam lo ah ruat aw hlah uh, ram thumnak hi ti he he tuk in ti aw hlah uh, Bawipa, ram siatnak, a ram thumnak meimei kannih ram sarihnak ah si kan feh lai ding khin ah. Bawipa ih Kawlram ih lo ret le na hrangah a ṭha bik a lo ret, cutah thluasuah a lo pe ding. A hiang so, a ram thumnak lawng thluasuah don nan tum. Kawlram ih um liang lawngte, tu tiang kan um hi kan nun tho si, kan thih cuang uan lo. Thungai hau kho. Curuangah ka ti duh sawnmi cu nan tumtahmi si e, sinain khami va sinpi lo ruangih thah awk ding tiang le va sinpi lo ruangih nun man nei nawn lo le hram hmuahhmuah cat thluh ka pumpi a kuai ti le zu en ngah lo ruang ka pumpi a kuai ti. A hiang so lamlam in Adam a um hlan ah a ei ding a ret hmaisa. A eitu hman um hlan Eden dum ah ei ding a ret ta Pathian in. Cu hnu ceu ah si. Curuangah kan pumpi hnakin pumpi sung ih ret ding Pathian a tuah hmai. Ka pumpi le ka ha um sungah hin cun keu ding cu i pe ding ti ka fiang lutuk. Ngai ho kho. A khawl hman a um ahcun a khawl sung ih parh ding cu a mai ṭa uan. Hitawk tiang nan nuam lai, ram thum nan feh kei maw? Tu vek tla hin khuset tla cu ai, zan thum kan tuah thei le lungawi pit tawk. Cawlhni sun khawm hman tu ai nan man lo deuh, sungkhat hman ton aw, sungkua nu le pa hman, pa hnaṭuan ding ih a suah zawng nu sangkai rung lut tong aw. Cawlhni sun hrawngah voikhat hrawng rawl ei tlang fang, zarh khat ah voikhat hrawng nupa hman tong aw fangfang men, cuvek an tampi hau khaw. Fale thawn thlakhat ah sungkua kim ten voikhat fang lawng rawl ei tlang cu lo cu a cikpak hlir ziah ti len an hlohlak ruah sehla an hnaṭuan chim bang awk lo ruangah Mi Kawlram ah cun ziang sun i lo lo kan leng aw i kan thi cuang fawn lo ai. A nuam tuk e, Kawlram lo kan nuam pi. Nan zum le le rau sun i lo la phak dawr ah. Ai, ai, ai. Putar ve khal inn hmai vek ah sun i lo ki ngan cang i ti vial men pacang panak kulawi a ziang na ṭuan zawn ah ei le ram um thau ta. Kan Kawlram te ṭhat dan i cai ka duh tuk aw ti ei tin. Thungai lo ziang. A mak tuk, himi si ramdang pawl an rat khalah kan ram a har, a har nan ti. Lakphak dawr ah zing an um cu breakfast ei caan kan thei thiam. Sun khalah le sun i rawh lakphak dawr an khat, zan a hung si deuh deuh len tlangval rual lakphak dawr ah TV bawl hung si zoh phah in ti vial vial an to. Mi a chin cu ching dah lo hi tian a ziang rawl sa nan i kan ram a har nan ti, kannih kan ram ah hi vekin um si, kan thi thluh ding si, nan ram hi a va mak lawmam em an ti si lawm, a si tho si. Kawlram tlukin nuam a um lo. Pitar khal an kom awk duh le, a cucu rel aw hlah, nu pakhat a tual a rak thiat i pakhat bazar kai ding an ve aw, an ve aw i kau sang tiang. Cule mai mai ho kho kan ram hin om zia soisel reng reng hau. Nan zum maw? Zum. Ngai aw. Ziang so nan rung ti zet, kan lo leng men ti, leng men ve tla sun i lawh lawn leng aw men. Ai na, kan hna nan ti, Pathian thu man ngai man lawn thu man ai ti nan si lo tawk tla cu ram thumnak ruah cun a sia tuk lai. Cucu ho kho lo paw. Ruah Kawlram ah rak tlung thluh men au. Missionary nan ṭuan ding, kan ṭuan ding, Pathian hna kan ṭuan ding. Sinain kut thiam pakhat tal cu rak tlun awla, sumpai tampi na tlun thei lo khale kut thiam pakhat tal rak tlun tum awla, cumi cu ṭul. Missionary na ṭuan ding le phei tla cun kut thiam na neih ahcun nasa tak i ṭhauhpu lo petu si ding. Pakhat pa tla tu ah missionary ṭuan i lettama si cu. Lettama ṭuan kha missionary a awng mi tuk, amah le lettama thiam tikah hi vek, siling tuah vek le thiam tikah milian lian khan an ko kha kha rualpi ah tuah vivo, tuah vivo i Buddhist mi Khristian i lut lo khal Christmas puai ti vek ah anmah cu rawl ei fang an ra, Pathian thu cun ra ngai lo nan kanmah kan lo tuahsak ding ti ve. Anmah milian lian paisa an thawhsak i, ziah ti len lettama thiam ruangah rualpi a nei cu Pathian thu direct i sim ti kha cu ngah lo. Lettama ṭuan ṭuan amah le thiam tuk tikah, kut a mawi tuk tikah, milian lian khan an thei vivo, thei vivo tikah amah khan ko kha tikah nih le thluak a hmang ve i Pathian thu direct sim lawn rualpi a tuah tuah hai kha tin. Pawl pawl hi lungbu cin thiam zet cu mai inn in hnaṭuan ti vek hi a si kha pawl lawng an ziang lo na, a ci dan cin cun ṭha tukin, ziah ti le ṭha te a lung ka ti awi le ṭha tein i tuahsak ding ti khan thei ve cu an aa lo cu. Thungai nan zum lo maw? A hmaan maw? Thil cu si cu minung cu mi hlawhfa kan va ṭuan khale kan pi le pu in biak ṭhat len an hrangah ṭauan si men si lo, taimak duhnak kan nei cu. A cu kan paisa ngahnak ding si hmansehla ti hliau hliau vekin rak ti, ziang maw ti in ti hi cun na rim nam ti kha kha si. Curuangah Kawlram ah nan ra tlung ding, Pathian hnaṭuan ding a tam tuk. Kawlram ka sal khi cun nan mit hi tin a khum suk la lai. Sumai ram hi nan duh lo. Hi tluk i ram ṭha. Curuangah zu en sinpi lo vek men hi kan nun in tisiattu ding a si lo. Ka lo sim ding. A caan caan ah kan innsang kan har tuk e, mi dinhmun kan tluk lo e ti na tha nau lai ah khin a thuk te na dinhmun lo dawtu hman an um rero hau kho. Anni sin tal khi thleng ban seh lo ti tu an um rero. Cu lai lak i nangmah riang ri na rak beidong cun ziang ai saku le sai ṭi aw vek a si ding si. Sai kene kha saku in a hmu. Ramsa kene hi tiah i pal ngah ka bat thlu ding ka ṭi tuk aw ki khur i a khurnak ah a hmul kha thlau cu saku kha. Sai a rai kei hman hi tia lai ka hmul hi tia lawng. Hi tia hmul nei ca. Ti maw lo nan ṭi aw ti maw. Le, cu lawng si lo. Nitin khuitawk ihsin runsuah rero kan ṭul ti le sual man thihnak in si loin sual thil ti theinak in sual hnaṭuan kan ti cu nitin sual hnaṭuannak lak ihsin runsuah kan ṭul. Pathian fale mi piangthar kan si nain mi piangthar si cingin mi huat a theih maw? Mi piangthar si cingin iksik duh a mi mit kem teh theih maw? Piangthar cingih mi thil dawt, mi dinhmun dawt ringring tiang teh um thei maw? Khai pawl kha ziang si, khavek kan dawt le hell kan tla kem? Mi thil kan dawt le hell ram kan tla kem? Kan tla lo ding nain kan nun ah Pathian in lalnak a co thei lo. Thlarau Thianghlim a riah a sia, khavek khan mi tibuai tum maw? Kan nunnak hi zumtu kan si hnuah khavek khan kan nun tibuai tum lai maw? Tum lai, nitin mi huatnak, mi ngaihlonak, thinharnak, beidongnak, khuaruah tamnak, khuaruahharnak. A phunphun Pathian fale, nu le pa to aw ringring, rem aw thei lo, thukam el aw ṭungṭo ringring ti. Innhnen hmanh, ai, kan innhnen te nupa cu an nu le ko, nu upa, an pa le kohhran upa, biakinn ah le hallelujah, inn ah le, biakinn ah cun za ti hallelujah, inn ah cun hallelujah. Cuvek tla cu veng hnen hrangah pungtet ti kan si maw, zohhrim tla kan si maw? Si lo. Khavek khan sual in kan nun hi in tibuai thei lai maw? Khavek ih tibuai sung ihsin Pathian in ziang in duh? Runsuah, curuangah rundam rero timi cu khami sungin tuihsun ah cuvek ka neh thei khal a si le, ka ralrin lo le, thaisun ah buai thei lala ka si ruah. Himi cu voikhat ah kumkhua daih a si lo, nitin hrang a si. Curuangah nitin na phone kha hman lawnglawng hmang awla battery na car dah lo ahcun ziangtin um ding? Nuam teten a dawng a dawng ding ih hman khal a theih nawn lo. Zumtu tampi cu Pathian ah an battery an car ringring tikah hman an tlak, duh an nung, nuam teten an daithlang vivo, sual dang an va tuah cuang lo, ruk an ru cuang lo, zu an in cuang lo, an fel lai in an fel kel in an fel ko. Lenglam sual cu an tuah lo nain thupi bik Pathian ah an nun kha charging an tuah lo, fellowship an tuah lo tikah an sunglam nun kha nuam teten a ro vivo, fel em em cingih nun ro, ṭha em em cingih sunglam nun ro, sual tuah riai si lo ih thlarau lamah cak thei lo in a um kha ziang ruangah na fel, Khristian nun cu fel tak ih um lawng a tawk lo. Pathian kan pawl lo len kan sunglam nun hi a hninghno thei lo. Mi tampi, zumtu tampi sual an tuah lo, an fel zet nain an sunglam nun a ro thotho hi ziangah Pathian an pawl ding vek ih an pawl lo ruangah a si. Pathian pawl lo nun hi Khristian nun ah ṭih a nung tuk. A ngaingai te tiah cun Buddhist pawl hman milempi an si nain taksa dan ih fel taktak a tor in an um thotho si. Curuangah Khristian nun hi fel tak ih um lo ding ka ti lo, fel tak ih um hi Pathian thu khan in zirhmi a si. Sinain cu lawng a tawk lo, a thupi bikmi Pathian thawi nitin fellowshipnak kan neih lo le kan sunglam hi nuam teten sual tuah lo nain a rak dawng, a rak dawng vivo tikah kan sunglam nun a dawng cun ziangtin a um? Tahṭhimnak ah na kut khat lam in cuai sarih, khat lam in cuai sarih, duh tawk in cuai thei ri in na khai thei. Sinain zarh khat rawl ei lo in um awla cuai thum khai hman na tlin nawn lo ding. Ziangah na sunglam tha rawl na ei lo le a um nawn. Cuvekin zumtu nunnak ah thlarau rawl kan ei lo ih Pathian kan pawl lo a si le kan sunglam tha cahnak nuam teten a dawng vivo ih kan par ih thil thleng fate khal kan tuar thei nawn lo, phurrit fate khal kan phur thei nawn lo. Thih men ka duh. Hi vek fial fial ti tuihlan in kan Pathian a ṭha ti kha, a ṭha ti si nawn. Kei cu rei kha ka lo dampi ka lo vek fial fial. Innsang sinpi ti kha dah lo. Paisa malte lu kha le cem cing cing kan ning. Hi vek fial fial innsang. Kan ni innsang hi cu mi bang lo dingah Pathian in rak tuah si ding ti tlau tlau. Asinain sunglam nun Pathian thu ih a cah cun rawl sawm phah te khal in, Bawipa a ṭha, a ṭha, sunglawi sin seh ti hmeh cawk phah khal in sunglam nun in Pathian thangṭhat rero lai ah nuam tete kan sunglam nun a dawng ve ten ziangtin um, vuivai lonak dingah kan vuivai, phunnawi lonak dingah kan phunnawi. Pathian par lawng si lo, kohhran par ah, nupa par, nupa karlak khalah vuivai awknak ding a vung tam vivo. Fate par khalah phunnawinak ding a tam. Veng le hnen par khalah mahte um men hngir a ṭeu ciamam. Thlarau lam in nun dawng rengreng cu hngir ṭeu in a thlun hngal. Cuvekin na um dah maw? Khakha sual man thihnak in na luat nain, sual thil ti theinak in na nun a lo ṭemṭawn. Curuangah sual man thihnak hi kan luat men lawng hi Bawipa in tawk a ti lo. In ṭemṭawntu sual thil ti theinak khal hi kan luat ding hi Pathian i duhmi si. Cumi kan luatnak dingah ziang in pe ti len kan sungah cencilhtu Thlarau Thianghlim in pe maw? Na pianthar ni ihsin dil ṭul lo in a lo pe zo. Cencilhtu Thlarau Thianghlim na nei. Asinain ziang kan dil ding? A Thlarau rung dingin si loin a lamhruainak, a phuansuah awknak, a zirhnak in i zirh aw. Kan hnenah phuangsuak aw, lam i hruai aw. Nang ka lo riahsiatter lonak ding, ka nunnak i kilkhawi aw ti nitin amah ah pumhlum i a control ding kan a bawk ringring a ṭul. Cui sual thil ti theinak kan sunglam i cangvai ṭheutu hnak i cak sawn Pathian in Thlarau Thianghlim in pe. Curuangah kan pianpi sual cah hiarnak hi cak zet hman sehla Pathian in pekmi Thlarau a cah sawn i ruangah kan pianpi duhnak tisa nakin kan nun hi a mawn rero ding a si nawn lo. Thlarau Thianghlim sawn hi kan nun mawngtu dingah Pathian in pekmi si ti hi tuizan caan ah kan thei dingah poimawh nasa. Curuangah rundam zo kan si lawng si lo, rundam rero nitin he ti ten ka vun ti ke a tawpnak. Adam hmaisa le neta kan ti zo. Tu ahcun Adam ah um nawn loin zumtu cu zo ah kan um? Khrih ah. Khrih ah Pathian in in ṭhawn zo, in ret zo. Khrih sungah na um, ka um ti ka theih ve ten, na ngamnak ka nei, lungawinak ka nei, kumkhua nunnak ka ta si ti ka fiang. Asinain Jesuh Khrih sung i um cing hin thil pahnih um lala. Nitin nunnak ah tisa duhdan in maw ka nun, Thlarau duhdan in ti hi si. Khrih ah na um zo, Khrih thawn nan pehzom aw zo, Pathian fa cu na si zo nain, na nitin nundan ah Thlarau duhdan in um lo, tisa duhdan in na nun i piang in ziangtin na um ding? Jesuh Khrih sung i ummi thluasuah kha nangmah ah a luangsuak thei lo ding, khamter in um ding i, Bible i Khristian nun a nganmi le na nun kha a kal aw ringring ding, na sunglam nun hi nom ti a nei lo ding. Khrih sungah ka um ti lawng si lo, nitin Thlarau hruaidan i kan nun a nun tikah, kan nun hi Jesuh Khrih sung i thluasuahnak Pathian in retsakmi kha a takin kan nun ah a rung thleng, kan khansa taktak. Thu lawng in nehnak kan co, Jesuh a nehnak in pe zo ti men lawng si lo. Hitawkah neh theinak taktak kha Pathian in a takin lettu in experience in neiter. Pathian thu le i nganmi Khristian nun le kan nun kha a kal aw nawn lo. Cutikah zumtu nun cu a hahdam, a lungawi, mah can tawk i lungawi theinak le cahnak thuthup Pathian in coter. Cui ruangah Khrih ah ka um ti lawng a tawk lo. Tisa duhdan thlun lo i, ziang duhdan thlun a ṭul? Thlarau duhdan. Ziang khalo le kan caan a cem ruangah runsuah lai ding, rundam lai ding cu hitawk ah si te. Hi leitlun thih theinak le nat theinak taksa rori sin van taksa in thleng ding i vanram ah in thleng viarviar ding, cumi ni ahcun sual thei nawn lo, thi thei nawn lo, na thei nawn lo rori in Bawipa leilung sin in runsuak lai ding. Cumi rundamnak pathum, rundam zo khal kan si, nitin rundam rero lai khal kan si, rundam lai ding khal kan si, rundam lai ding kan sinak cu a tak i van kan thlen i sual thei nawn lo, na thei nawn lo, thi thei nawn lo dinhmun i kan um ding kan si. Pathian i rem a ti le thaizan lamah ziangtin Thlarau hruainak ah kan nung thei ding. Thlarau hruainak i nungtu zumtu le tisa duhdan i nungtu zumtu hi piangthar ceuceu ziangtlukin an dinhmun a thlau aw. Thlarau hruainak i kan nun tikah piangthar ceuceu lak khalah ziangvek hlawknak kha hleice i kan nei, ziang malsawmnak kha kan nei cuang timi kha thaizan lamah kan rak zir leh ding. Kan zate hrang Pathian thluasuah in peksak seh. Amen.